Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Boża mądrości, Ty ogarniasz wszystko i wszystkim rządzisz z mocą i słodyczą. Ludu Twojego, wodzu i pasterzu, przyjdź do nas, Panie. Szczepie Jessego, znaku dla narodów, któremu władcy milcząc cześć oddają. Kluczu Dawida, berło Izraela, przyjdź do nas, Panie. Wschodzie bez kresu, blasku nieśmiertelny, sprawiedliwości słońce najjaśniejsze, więzi łącząca ziemię i niebiosa, przyjdź do nas, Panie. Królu Wszechświata i nasz prawodawco, węgielny głazie, który spajasz ludzkość, Zbawco człowieka i Emanuelu, przyjdź do nas, Panie. Czas już się zbliża, aby nas odkupić. Przez Twoje życie, śmierć i zmartwychwstanie. Tobie i Ojcu z duchem pocieszenia, chwała niech będzie. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Zanim słowo się znajdzie na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Zbyt przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, tak wzniosła, że pojąć jej nie mogę. Gdzie ucieknę przed duchem Twoim? Gdzie oddalę się od Twego oblicza? Jeśli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy położę się w otchłani. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, gdybym zamieszkał na krańcach morza, tam również będzie mnie wiodła Twa ręka i podtrzyma mnie Twoja prawica. Jeśli powiem, niech więc mnie ciemność zasłoni i noc mnie otoczy jak światło, to nawet mrok nie będzie dla Ciebie ciemny, a noc jak dzień będzie jasna, bo mrok jest dla Ciebie jak światło. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan Wszechmogący przyjdzie ze Syjonu, aby swój lud wybawić. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, żeś mnie tak cudownie stworzył. Godne podziwu są Twoje dzieła i duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą, kiedy w ukryciu nabierałem kształtów, utkany we wnętrzu ziemi. Oczy Twoje widziały moje czyny i wszystkie spisane są w Twej księdze. Dni przeznaczone dla mnie, nim choćby jeden z nich nastał. Jak bezcenne są dla mnie Twoje myśli, Boże! Jak niezmierzona jest ich liczba! Gdybym chciał je zliczyć, więcej ich niż piasku. Gdybym doszedł do końca, nadal jestem z Tobą. Przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce, doświadcz mnie i poznaj moje myśli. I zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ze względu na Syjon nie będę milczał, aż Jego sprawiedliwy wzejdzie pełen blasku. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto Go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę, albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch Pański spoczywa na mnie, posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę. Nie sądźcie przedwcześnie, dopóki nie przyjdzie Pan, który rozjaśni to, co w ciemnościach ukryte i ujawni zamiary serc. Wtedy każdy otrzyma pochwałę od Boga. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. Okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni, Panie Boże zastępów. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Przyjdź, aby nas wyzwolić, Panie Boże zastępów. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O wschodzie, blasku światłości wieczystej i słońce sprawiedliwości, przyjdź i oświeć żyjących w mroku i cieniu śmierci. Jezus Chrystus wyzwolił nas z ciemności grzechu. Z pokorą i ufnością módlmy się do Niego. Przybądź, Panie Jezu. Panie, zgromadź ludzi rozproszonych po całej ziemi i umocnij z nimi wieczne przymierze. Przybądź, Panie Jezu. Baranku Boży, Ty przyszedłeś zgładzić grzechy świata. Oddal od nas wszelki zalew grzechu. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyszedłeś zbawić to, co zginęło. Gdy przyjdziesz ponownie, zachowaj od kary odkupionych przez Ciebie. Przybądź, Panie Jezu. Panie, w tym życiu dążymy do Ciebie przez wiarę. Kiedy przyjdziesz, połącz nas z Tobą wiecznej radości. Przybądź, Panie Jezu. Panie, Ty przyjdziesz sądzić żywych i umarłych. Wprowadź naszych zmarłych braci i siostry do wspólnoty świętych. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, z radością oczekujemy przyjścia Twojego Syna w ludzkim ciele. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i daj nam osiągnąć życie wieczne, gdy nasz Zbawiciel przyjdzie w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg, przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.